Kua whāiti atu ngā kapa haka nō te rohe o Tāmaki Makaurau ki te Kura Māori o Ngā Tapuwae ki te hāpai ake i te 28 o ngā ahurei e kīia nei ko te ahurea tino rangatiratanga kapa haka. E hoa mā, kua waimarie tātou i te whai wāhi atu ki tētahi o ngā kaiwhakahaere matua, ki a Harley Mariu. Tēnā koe e hoa, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe Te Manahau. E hoa, i tū te pōhiri i te Tūrei o tēnei wiki nei, ā, i nui, i nui. E whakapae ana koe ka nui nei anō hoki te ahurei tino rangatiratanga i tēnei tau? Āe, ā, koinei te whakataetae nui o ngā whakataetae katoa. 31 ngā kura ka whai wāhi mai ki tēnei whakataetae, ā, 28 ngā rōpū, nō reira, e manawanui ana ka tae mai te marea āpōpō i te rā whakatā. Kāre kore ka tae atu te marea, kua kuhu atu hoki ētahi kura hou ki te ahurea i tēnei tau nei, ko tētahi, e hoa ma, kei, kei muri i a koe i tēnei wā tonu nei, ko te niwha o te kaipara. He mea nui rānei tērā kia kuhu ētahi kura hou ki te kaupapa ia te tau, ia te tau? Āe, he mea nui tēnā, nā te mea i runga i te kuhu mai a ngā rōpū hou e mea ana kei te whai wāhi, kei te hiahia rātou ki ngā manaakitanga o tēnei kaupapa kua roa e manaaki ana i ngā kura. Ko te mea hoki e whakaaro nui ana mātou ki ngā kura auraki, kei reira te nuinga o ā mātou tamariki e ako ana, nō reira, mehemea ka tae mai ki roto o te ahurea ka tino tiakina ngā tauira me ngā kaiako. He mokemoke tēnā huarahi mō ngā kaiako Māori i roto i ngā kura auraki, nō reira, he wāhanga tēnei hei tautoko, mā mātou hei tautoko i a rātou i roto i ā rātou mahi haka. E hoa, e te tuahine, mohi ana tāua ka tū te whakataetae kura tuarua o te motu a tērā tau. E whā ngā kapa nō Tāmaki ka haere i raro i te maru o te Polyfest, e rua atu anō i raro i te maru o te ahurea tino rangatiratanga. Tēnā koa whakamāramahia mai tēnā pūnaha, ko wai ka haere i a Polyfest, ko wai ka haere i te ahurea? Um, i roto ta, ko Tāmaki te rohe anake i te motu e rua āna whakataetae ā-rohe. Nō reira, o ngā rōpū ka tū ki te Whetiwara Poronīhia, ko ngā rōpū ka tū noa ki te puna tuatahi. Nō reira, kia tae mai ki roto i a mātou, Ko aua rōpū rā kāre whakaaetia kia whai wāhi ki ngā ā-motu mā roto mai o te ahurea, ā, kei kīia, ā, e rua ngā tūponotanga o ngā kura o Tāmaki ki ngā ā-motu. Nō reira, koira i pērā ai ngā ture o te ahurea, nā runga i tō, i te reiti, i te tau, te tū o tō mātou whakataetae. Ka pai, ka pai tēnā whakamārama, ā, nā tēnā whakamārama kua mārama atu nei ahau. Nō reira, e hoa, kōrero mai mō te nui o ngā mahi kua mahia e koutou i roto i ēnei wiki nei, i roto i ēnei marama nei, kāre e kore, he mahi nui taioreore te āta whakarite i te kura me ngā āhuatanga katoa e angitū ai te ahurea tino rangatiratanga ki roto i te kura Māori o Ngā Tapuae. Kōrero mai mō ngā mahi whakariterite i roto i ngā wiki nei. He nui ngā mahi whakariterite, engari ehara i te mea he mahi uaua, he mahi nō te ngākau, he aroha nui nō mātou ki tēnei kaupapa, otirā ki ngā kaupapa katoa e kaha āki nei i ā tātou tamariki kia māia te tū i roto i tō tātou ao Māori. Ahakoa kura Māori mai, ahakoa kura auraki mai, E mōhio ai ā tātou tamariki he tūnga kei a rātou i roto i tō tātou ao Māori. Mēnā ko tō, tō mātou mahi o Ngā Tapuwae he poipoi i tēnā pito mata ki roto i a rātou, ā, koina te tino whāinga. Nō reira, ahakoa te uaua i ētahi wā te whakahaere e kaupapa pēnei, he nui te aroha o roto, nō reira, he koanga ngākau nō mātou te whiwhi i tēnei tau. Ātaahua, ātaahua wēnā kōrero e hoa. He wā poto e toe ana engari he aha ō kupu akiaki i ngā rangatahi anei ka tū ki te ahurea tino rangatiratanga i tēnei tau. Karawhiua e hika mā, mō te hemo tonu atu, pai tū pai hinga, koina, koina te mea nui, te tae mai ki te āta, ki te, kia rongo koutou ki te ātaahua o tō tātou reo, o tō tātou ahurea hoki. Karawhiua tamariki mā. Ka pai, ka pai Harry. E mihi ana ki a koe ngā manaakitanga ki a koutou katoa o Te Kura o Ngā Tapuwae otirā, ki ngā kapa katoa o te ahurea tino rangatiratanga i tēnei tau. Ka mihi ki a koe e hoa, tēnā koe. Tēnā koe Te Manahau.